Songon na tapesepakati, molo hami nuaeng dison pasahathon sada nama ulos. Alai nangkiningan nga sebagian pasahathon angka sipasahatonna, songon ganti ni ulos nangkining. Laos songon i do tong annon, mangulur do hami tong laho pasahathon ulos tong ganti ni ulos di boru ni punguanta dohot di hela ni punguanta. Jadi songon i ma nang di hamuna Putri sama si Mare-mare do ate. Si Mare-mare nangkiningan. Tung mansai las do rohanami mamereng ulaonta sadari on. Nunga sahat be na pinarsinta ni rohamuna. Pangidoannami sian dongan sahuta ni bapa, gabe rumah tangga na sitiruon ma hamu tu joloan ni ari on. Tubuan laklak, tubuan singkoru ma hamuna di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamuna, tubuan boru, donganmu ma saur matua. Emma tutu. Pos do rohanami di antara ni hamuna na dua, marsiadu hamuna mambaen na dumenggan antara ni suami dohot istri. I do na dumenggan, asa dapot angka na niluluan, jumpang angka na jinalahan. Emma tutu. Sahat ma tangiangnami, sahat ma tong angka pangidoan ni sude angka hulahula di tingki on. Pasahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma, pasahat hami ma tu uluannami. Horas ma hita saluhutna tutu. Horas rajanami. Marulak-ulak do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Holong na i do tutu na tajalo. I ma di na mamulai sahat tu tingki on, sahat tu na mangujungi annon, sai tompang dipasupasu Tuhanta hita, denggan ma sude ulaonta on. Mauliate ma di hamu hasuhutannami, tarlumobi di hasuhuton paranak, dilehon hamu do tingki di hami, i ma Raja Sonak Malela na adong di Batu Aji Baru, songon i marga Mangunsong, di hamu abangnami dohot kakaknami, sesuai tu undanganmuna tutu ro do tu punguanta Raja Sonak Malela. Di nangkin na parjolo tutu nunga dipasahat be i ma boru bere, ibebere i ma tumpak, i ma tumpak dalanta na mangurupi ulaonta on. Sonari tutu ro ma hami i ma dongan tubumuna, bona, na naeng pasahathon ulos. Sekalian ma annon do ulos sian punguanta anggaranta, ulos siganjang rambu. Sai dipasupasu Tuhanta ma tutu hamu, ganjang ma umurmuna, sahat tu na matua, sahat tu na mangiringiring pahompu. Songon i ma. Nang di hamu helanami dohot borunami, jadi ma hamu tutu gabe keluarga sitiruon. Segala sesuatunya di dalam rumah tangga itu tetap andalkan nama Tuhan. Sai anggiat ma tutu borunami dilili, hatop ma dilili andorna, sai dipasupasu Tuhan ma hamu, ditambai Tuhan ma angka rejeki dohot angka pasupasu na umdenggan di hamu. Songon i ma naeng pasahatonnami tu hamu, mauliate.